siwr i chi de? Helo, William. Doi mai. O, dwi'n eddi. Ond gwedwch wrth ei, ydych chi wedi clywed rhywbeth am beth i targed ariannol Cwmffradach? Targed? Pwy a targed ariannol? Na. Wel, chi'n modd Steddfod blwyddyn nesaf, Steddfod Genedlaethol. O ie, yn Tregaron. Mae bob pentre arall yng Ngheredigion wedi cael targed o faint o arian maen nhw fod i godi. O ie. Os wedi clywed swom bod dim byd yn ni, oes e? Na, dim Cwmffradach ddim wedi clywed. Na, ddim wedi clywed dim sôn o gwbl. Wel, chi'n modd, o'n i'n mynd wyt i'r lle yn y fan, yn dyfa rownd y llyfrau, a mae bobl yn holi fi bynnu raffles a pethau. Mae lot o pentrefi wedi cyrraedd y targed yn barod. O na, siwt mae Cwmffradach heb cael... Siwt ni gael yn gadael mas hollol warthus, yn dyfa? O'n pwysig i... Wel, Steddfod yn gofio amdano ni. Os nag o'n i wedi clywed, nid chi wedi clywed rhywbeth fan hyn. Dim gair o gwybod, dim byd am mynd i'r darged. Siomedig yn dweud. Siomedig iawn. Holwch chi am beth un pan ddyn nhw mewn. Ie, so ni'n gadael Cwmffradach allan? Na. Ni'n mynd i asio ma hwnna wedi gweud. Os mynd i ddechrau chi? Ie, os. Helo, Alun, smile. Helo, siop gydweithredol Cwmffradach, allech helpu chi? Helo, Gwenda sy'n ai fe? Ie, Gwenda sy'n ma. O, Felicity sy'n ma. Shwt i chi, Felicity? Wylo truffle oil ydw i. Os ym i gael ydych chi'n y siop, os e? Truffle oil? Sa'n siŵr. Bydd rhaid i fynd i edrych. Dalwch mlaen. Rydych chi trwy ddwy hywel nawr. Fi muned. Helo, Felicity. Ie, siwt i chi... Mae'n braf yn dweud. Ie, ydy. Ie, na, mae'n cadw'n dda iawn. Mae Gwenda wedi dod nôl a oils i chi. Dalwch yn oili ato. Helo, Felicity? Na, fi ffili gweld bod truffle oil dyn ni, ond mae dyn ni sawl math o extra virgin olive oil. Mae yna Soma, Filippo Berio, Campo. Dwi'n siŵr beth yw yn best one Spanish extra virgin olive oil. Neu wedi mae baby oil i gael mas i chi se. Neu vegetable oil, neu sunflower oil. Oeddi unrhyw beth yna? Na, truffle oil. Tra bod chi ar y ffôn nawr, Felicity, oedd William mewn ma muned nôl yn sôn bod lot o drefi a pentrefi cyfagos wedi cael targed ariannol ar gyfer y Steddfod yn Tregaron blwyddyn nesaf, a mae rhai wedi cyrraedd y targed. Oeddi chi'n wedi clywed rhywbeth? Oeddi Cwmffradach dyn nhw'n wedi cael targed ar gyfer y Steddfod? O, mae hwn yn ofnadw. Dim targed. Swain, wel, chi'n iawn? Helo, ydy. Yes. Ffafr ystaf chi, chi'n mwyn o bôn lan y ffeinies? Ti'n iawn? O, ie, dim byd problem. Gig yn y plaw? Ie, wy'n deall, Felicity. Clywch bod ti wedi symud nôl gytre fi hwnna. O, dwys rhywbeth o wnos? O, neis iawn, neis i weld y rai ifanc yn dod nôl, diddori yn y pethau. O'n i'n mynd gwyd bod Mae'n nhw? bwysig, achos mae'n bryd i ffogis fel fi nawr i symud i'r ochr. Na, wrtha gwir, chi'n biau nawr. Anfodd hawl iawn, y dweud y gwir, anghofio am Cwmffradach lawr i. Ddim yn iawn. Hwna'n iawn yna? O, di special, thank you both. Fe, hwna i sylw ti yna. Diolch yn fawr. Lle nhw anghofio am Cwmffradach. Os bai ar y Steddfod, chmwyd, mae bai arnyn nhw. Os gwybod talu o'r un dyn nhw, sy'n sef i Tesco's neu beth? O, diolch. Ond dalwch mlaen, Felicity. Oeddi chi wedi clywed rhywbeth am beth i'r Steddfod maen nhw wedi anghofio am Cwmffradach, chmwyd? Good thing, Lee. Good thing, mae pentrefi cyfagos wedi cael targed ariannol wedi cyrraedd. Chi'n disgwyl rhywbeth efo Cwmffradach i godi 10,000 o bunner i'w Steddfod. Bydd ddim problem i Cwmffradach, mae Cwmffradach yn gallu gwneud unrhyw beth. Sy'n well i mynd rhywbeth arall yn bydde fe wedyn? Wel na, fi'n mynd cytuno â hwnna wir. 10,000 lot o res. O di, ond mae fe'n iawn i Gwenda! Gwenda! Rhowch fi ar loudspeaker! Chi'n clywed fi? Loudspeaker. O, Cadi, chi'n gallu deall rhywbeth yn beth i roi fi ar loudspeaker? Felicity? Na ni. O, beth ni'n mynd i wneud? Mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth. Mae'n rhaid i ni wneud rhywbeth fel pentre. Hywel, beth ni'n mynd i wneud? Fi'n credu dylen ni fod yn sgwennu llythyr. At yr Eisteddfod.
chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Ti'n y gwtar, mocha efo'r llygod mawr. Nwch dy ben pelydra, yn sgleinio drwy dreiniau. Ti'n cofio gosfa, gloi'n byld y fol. Dos efo fo, hed efo fo, chwala y hosti yma. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Ti ar y pafin, cicio sodfa, gwneud dim byd. Neu o'r byd am bob peth, a llongydd efo'r chwed. Ti'n cofio'r zero, ti'n boi ni amdano. Dos yn ôl i ddim, chwala efo'r complex. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Pawb a'i chwyldro bach ei hun. Ti ar y grisia, robaw boan Philadelphia. Chwrs ar gylch i llwyd ar wynt yn byrna. Ie, yn iawn, Felicity, chi hala fi'n nerfus, chwal. Fe enau pridd ath ben o ser, yn troi a throi o hyn. Ti'n cofio'r fflach, dim ti greu dy gampwaith. Gyna fo a'i gynnal o gwasgar a dydwch chi. Pawb a'i chwyldro bach, chwyldro bach, chwyldro bach. Mae'n drwg dwi'n dorri'ch taws chi. Ond fel aelod o'r munud Cwmffrdach, Edwch, Siom yn i'r gael. Siom? Siom, o'n i ddim wedi cael targed. Iawn, Felicity. Faint o targed chi moyn? Wel, so ni wedi penderfynu dro'n iawn. So, mae yna lithyr fach yna i chi. Iawn. Gan obeithio byddwch chi'n... Neu ystyried o ddifri. Os newch chi rhoi sylw ynddo fe, byddwn ni'n diolchgar dros ben. Ie, na ni, sylw. Diolch. Iawn, oce. Pawb a'i chwyldro bach, pawb a'i chwyldro bach.